victoire pour Captain Bicep qui vient de renvoyer dans ses couches l'affreux atomique Petio. Ce morveux de biceps a explosé mon atomique Petio. Tremble, oh, odieux biceps, atomique bébé reprend du service. En érigeant une statue de son président bien-aimé, Capitalville prouve une fois de plus qu'elle est une ville qui a bon goût. Quel est le sombre imbécile qui a... Quel chauffard, je vous jure! Allez, petit, dépêche-toi d'appeler ton capitaine morveux. Et voilà le travail, Kiki. Quoi? Si t'es pas content, t'as qu'à le faire toi-même. Biceps. Biceps. Atomique Mémé s'est échappé. Qu'est-ce que vous attendez pour la renvoyer? Hé, petit, qu'est-ce qui te prend de crier comme ça? Ça va pas? C'est une mission pour Captain Biceps. Le saviez-vous? Quand elle était jeune, Atomique Mémé aimait les poupées. Elle aimait aussi les poneys. Mais un jour... Bon, il faut tout de même préciser que la métamorphose a duré 80 ans. Oui, mais tu vas voir qu'il me faudra moins de temps que ça pour te maillocher la tête à coups de béquille, jeune crétin. Aïe. Quel est votre plan, capitaine? On fonce là-bas, on rapatrie Atomique Mémé à l'hospice de vieillard et je rentre à la maison pour finir la niche de Kiki. Laissez-moi vous aider à traverser la rue. Je t'ai eu, sale petit morveux! Atomique Mémé! Tiens, goutte d'eau à ma compote de prunon! On ne parle pas la bouche pleine, espèce de vaurien! Regarde ma belle liquette, peut-être écouter mamie! Oh, ça gratte! Collant anti-varine! Oh, ces petits genoux, alors quelle mauviette! Ne bougez pas, capitaine! Génius en action! Génius, le couteau suisse de la justice! Oh, oh merci, Génius! Atomique Gantier en action! J'ai peut-être légèrement sous-estimé cet atomique mémé. Tu vas payer pour ce que tu as fait. Oups. Qu'est-ce qu'il a fait déjà? Voyons, voyons. Je me demande parfois si je ne perds pas la mémoire. Cette fois, je vais lui faire avaler son dentier, comme j'ai fait à son atomique petio. Atomique petio, oui, c'est ça. Tu vas payer pour ce que tu as fait à mon atomique petio, biceps. Atomique, pelotelette. Hé, grand-mère, t'as perdu quelque chose? Cette vieille pique à roulette commence à me courir, Génius. Fais pas ci, fais pas ça. Quand on rentre à la maison, on enlève ses chaussures et on enfile ses chaussons. Oh, mais maman, j'aime pas les chaussons. C'est une question d'hygiène et de confort. Alors, tu n'es pas plus à l'aise comme ça? Si, maman. Et comme je le disais, une ville qui aide son président est une ville... Atomique Mémé, l'heure de ta retraite a sonné. Ça fait 40 ans que je suis à la retraite. T'imagines un peu le temps que j'ai eu pour m'exercer à mettre des baffes aux racailles de ton genre? Maintenant, ton tour, biceps. Elle commence vraiment à pousser, la mémé. Allez, vas-y, Génius. Tu sais que t'es plutôt bien fichu pour un moutard de ton âge. T'es
Tu ne t'en tireras pas comme ça, Atomique vieille peau. Retour aux pantoufles. Te voilà de retour à l'hospice, mémé. Juste à l'heure pour le thé. Je savais que j'étais trop vieille pour me battre. Je vais regagner ma petite chambre, désespérément seule, abandonnée de tous. Je n'aurai plus pour compagnie que mes rhumatismes aigus, mon cœur qui bat la breloque et mon arthrite qui me lance dans les genoux. Vous voulez qu'on reste un peu pour vous tenir compagnie? Oui, mais d'abord, je veux que tu goûtes à mon Atomic Cake. Rhumatis, pouvoir! Donnez-moi de l'eau vite! Ah non, Atomic Mémé va pouvoir s'occuper de ce vilain petit boy scout! Le petit boy scout, il va s'occuper de votre indéfrisable. Une mise en pli? Exactement. Super, génius! Tu crois me faire peur avec ta musique de dégénéré, petit monstre? Atomic Soloton! Tu as gagné, Atomic Mémé, je me rends. Tu es vraiment trop fort. Youpi! Je l'ai battu! Je l'ai battu! J'ai gagné! J'ai gagné! Tenez, je vous ai fait un joli dessin. Oh, en voilà! Des garçons, c'est qu'il est très joli ton dessin. Oh, alors dis-moi, qu'est-ce que ça représente? Ton billet retour pour l'hospice. Waouh, c'était super bien joué, Captain. Aucune grand-mère au monde ne résiste à un dessin de fleur. Mais c'était pas une fleur, c'était un autoportrait. Oups, pardon, Genius.